laso mandate ke non hote ilitum ge lage kroinu athema magazine long ta bang research pen ke to tum du la EVM ke ilitum le mobile phone le bluetooth pen jatta pinchong det tiason a number andalar et tiason lage lar et la posi lage bluetooth pen si ke lar lo just se mek ke la pen counting hota ko hala computer ka selama tuma bang arkom hala tum bang nonta nang litum da pulo suri ke pe ko nat ni pe nang pe klang det ke di la si la son taxi non illegal chini dun ke suri ke ko nane ke nane ben se pe klang lo batai si abatai lo mene ke lage la posi non hut la so EVM ben counting ka do ka ve ke lage me u I lage ni tum da hok lage ke chok binong lo per ni tum kroi kri nan ma ni kan wang son ku ga son si election bang du thunang ji mo te nang tum ni li tum ni nga hang ka lang lo re election do thunang yi sapai et ben re election do thunang yi intirjir pen yong si li tum adet itum karbia ke inglong arat ke yong si ke reng nang ji tum long ri yong si ke serai nang yi pulote lage re election do thunang yi sir non tum chingwa ya te kan nang tum chip ko dun na la result clear ya bang declare that lo ke lage bang declare board I that lo la si ni tum ke lage chok che pula hai complaint pe ni ha kilo complaint da pilo mo pa ni sir complaint RO pan lo returning officer bang adim ke anta result le mo pen se ke klang lo non dak di tua bang ke non ta baji ke pleng ko lo declare de ko ke ko lang la so la he hu ka la kheli meli ka selam pot lo kusi ni li tum ma thak lage along counting a thai ta do o ko jo long khi pia ko te ka ju long ate nang li tum DCMM khanta isi information pidam lo ko alang li ko pila na thak de ala ke alang li hala rule isi guidelines pe hada ke tok du ko difference jong si ong pi khang yang pulo tang te la jar soviet ke count ke det nang ji count ke det tami ku jo ta ka tok guidelines long la ke nili panang pe klang lo guidelines ECI to ma guideline na long do ke do ai ga non a difference ke 4147 aro ko la long polone polling stations hisab tu ke la kha et sita he di la na ji anke ilituma difference BJP pen neli second position pe difference ke lak isita su second ante sa tapik lang ke jitu rada tum vote ke jok back pen suri ke adungarai abisi jok det ko ponang li arju ige ma neli tum non karju lo lage non ke pidam po ka boss ke pidam po la bang ke so la so ka nang tum pen recounting do nang to recounting cho kali ne tum mangai election ako do thunai tu si pu bang ke che tum si ke hai le karbiang long ke election itum apan ke che tum si tum panang perem det lo inglong arat khilonjia okhomia la pen adivasi tum han ge ke che tum si bang Bengal pen wang Bihar pen ke wang la pen ha Bangladesh pen ke wang tum si li tum panang perem det lo